2018 promete atu kompleta liña eletrisidade iha suku no aldeia sira ne'ebé maka to'o oras ne'e seidauk asesu eletrisidade, maibé realidade povu iha área remota sei kontinua halerik. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada CNRT, Domingos Lemos, PSTL, Kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Realidade mandatu ne'e mós sei labele kobre. Ne'e labele kobre. Governu nia promesa ne'e, mas promesa pa promesa. Tanba ne'e realidade saida mak akontese iha terrenu ne'e. Besi ringan sei batu ini. Agora, se nia promesa ne'e, falta fulan tolu haat, nia mandatu remata, nia atu bá finaliza eletrisidade iha nível territóriu, ne'e imposivel. Nia afirma, ezijénsia komunidade mak eletrisidade tenke lakan ba komunidade sira, no iha suku balun ahi la tama, tanba impedimentu husi komunidade sira. Madalena Horta, STL News.